Swarna Kamal Jewellers tubui phaikha Swarna Sharadotsav 2022, 26 September ni simi 2 October jora. Offer ni jorao tongo hirani kanmanwi ni bainao 100% khaiklaimung, tei abono karwi tongo rangchakni kanmanwi ni bainao 25% khaiklaimung. Mega lucky draw o tongo kainwi rangchakni necklace set tei kaisa hirani necklace set. Aboni yagulo lucky draw o tongo kaitham kaitham home appliance tei tongo kwplai wngnani sep kaham. Joto manwi paimani logi o tongnai kaham yakpai tei logi o 2000 rangni gift voucher. Kwcham kanmanwino swlaiwi kwtal hallmark gwnang rangchakni kanmanwi painani sep kaham rwjagwi tongo. Terni o jorarok tongthokmung kupulung wngthung. Aboni logi Swarna Kamal Jewellers, nini slai teibo khachuk. Sangrong salo Agartala office line ni labour tangnogo khlaijakha job fair panda. Model Career Center under Directorate of Employment Service and Manpower Planning, Government of Tripura ni luajimung bai khlaijak o job fair pandano chengsawi rikha Montri Bhagwan Chandra Das. Om asato ma sadgamaya, tamaso ma jyotirgamaya, mrityorma amritam gamaya. A salni o job fair pandao Montri Bhagwan Chandra Das no karibo manjakha Labour bedekni Commissioner Naresh Babu akosong. Pandao kok sanani thangwi Montri Bhagwan Chandra Das sakha, jesa hakotor eba hasteni bagwi joto borokrokno sebuk rwnani mukthang wngya. Oboni bagwi ajinani bagwi tei kubun lama naituknani uansukmung naharnani nangnai hinwi. Tripura সরকারের শ্রম দপ্তর, SC welfare ও প্রাণী সম্পদ। আমরা এর আগেও এই জায়গাতেই জব ফেয়ার করেছি, বিভিন্ন কোম্পানিকে আমরা আমন্ত্রণ জানিয়েছিলাম এবং অনেকেরই সেখানে কর্মসংস্থানের ব্যবস্থা হয়েছে। আমি মাঝে মধ্যে খোঁজ রাখি এরা কি অবস্থায় আছে, কোথায় আছে, কোনো অসুবিধা হচ্ছে কিনা। আমাদের রাজ্যে যে শিক্ষিত যারা ভাই বোনেরা রয়েছে, যারা জব সিকার রয়েছে, রাজ্যের জনসংখ্যার অনুপাতে এটা কিন্তু বড় একটা সংখ্যা। এবং প্রত্যেকের মধ্যে একটা কর্মসংস্থানের চাহিদা রয়েছে। সবাই, এটা আমার, আমি যদি হতাম, আমারও সেটা থাকতো। এটা হওয়াটা স্বাভাবিক। তার সঙ্গে সঙ্গে আমাদেরকে ভাবতে হবে যে কর্মসংস্থান এই নয় যে সরকার আমাকে চাকরি দেবে, কোনো অবস্থাতেই সেটা সম্ভব নয়, কোনো সময়েই সেটা সম্ভব নয়, কোনো রাষ্ট্রের পক্ষে এটা সম্ভব নয়, রাজ্যের পক্ষে এটা সম্ভব নয়। কারণ প্রতি বছর আমাদের এই ছোট ত্রিপুরা রাজ্যে বড় সংখ্যায় যারা কলেজ কমপ্লিট করে বেরিয়ে এসছে, ইউনিভার্সিটিতে কমপ্লিট করে বেরিয়ে এসছে, বিভিন্ন প্রফেশনাল কোর্সে ডিগ্রি নিচ্ছে প্রতি বছর। এবার সরকার চাকরি দিচ্ছে। ইদানিংকালে বিগত 2-4 বছরে প্রচুর চাকরি হয়েছে বিভিন্ন ডিপার্টমেন্টে, এডুকেশনে হয়েছে, হেলথে হয়েছে, এগ্রিকালচারে হয়েছে, বিভিন্ন ডিপার্টমেন্টে চাকরি হয়েছে। সিইও মিস্টার চন্দ্রশেখর রাও মহোদয়কে। আমাদের model career centre Agartala দ্বারা আয়োজিত। Jotono no khulumkha, Orsa mwtaini salno rwgwi Ma Kunjasri Jewellers and Other Suppliers ni bwkhaktwi kha kaham tei hamjakma yapharo. Orsa mwtaini salno rwgwi rwjagwi tongo 30% discount. Ao kubuino, Orsa mwtaini salno rwgwi making charge ni sakao rwjagwi tongo 30% discount. Oboni logi logi 50,000 paimungo rwjagwi tongo hamthokma sokat. 24 September 2022 salmarini simi 4th October 2022 jora tongnai o offer. Oboni bagwi tei leryawi dakti dakti phaidi Ma Kunjasri Jewellers and Other Suppliers phalnogo. Chini nikuma Ma Kunjasri Jewellers and Other Suppliers. Proprietor Deepak Debnath, Champaknagar Bazar, Assam Agartala Road, Salthang, Tripura. Contact number 7005658734 eba 7005317588.